Uganda kandi ogu ni DM Swaga owa Nkore Media Production nyine Berlin kandi eshaaha egi turi Rubare Ntungamo. Turiyo nituza kukureetera ebintu by'amaani munonga munonga. Eri ni birthday ya munywani wangye, ni birthday ya munywani wangye King Benja orikweshongora na Nayeshongora na Dokita Justology kandi niyo turi we are live nituza kuhika ahari Dokita Karuhanga omukugu ogu owatiire omuri Jovani City ekyo ekyeshongoro owayeshongwire ekyeshongoro Omutesi so nituza kumuhikaho Dokita Karuhanga omukugu turi eigwariro rye riri aho omu maisho omuri Rubare Ntungamo so eigwariro rya Dokita Karuhanga riri haihi munonga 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 nawe nituza kumuhikaho nituba tumwine live. Kandi nitwongyera kugamba nawe, nitwongyera kukwatagana. So abaariizireho Ntungamo, abaariizireho Rubare, reka mbateereho kamera, abaariizireho Rubare, so egi niyo Rubare tawuni kandi egi niyo tawuni eri haihi na boda, eri haihi na Kabale mbwenu nikwo kuruga Rubare oza Kabale. So abaariizireho niyo egi. So niyo egi etawuni ya nkahi? Etawuni eya Rubare. Nituza kuba nitubareetera Dokita Karangwa omukugu, naaza kugamba naimwe live kandi naabagamba ngu ogwo niwe yaataire omuri Jovani ekyeshongoro ekyo ekyaki? Ekyo eky'omutesi kandi n'omugaiga w'amaani munonga munonga omuri Rubare. Mwongyere kutuforowinga mutureebe, nituza kuba nitubareetera byona byona byona. Yeah polisi tiyatubeera mbi ahabw'okuba Nkore media nemanywa kandi ya recognizinga ahu twahika bagira ngu go ahead, go ahead, go ahead mugyende muze kukora emirimo y'eihanga. Mwebare munonga kandi ogu ndi Omusaga ninyongyera kubahereza kandi ninza kwongyera kubahereza eby'amaani munonga munonga.